Полный аншлаг, громкие овации, восторг и море эмоций. Так с триумфом прошел первый концерт фольклорного ансамбля «Вариет» в Ахмеджите. Ансамбль начал свою работу с осени прошлого года. Старые забытые песни и мелодии, скрупулезная работа над репертуаром, поиски утраченного в годы депортации. Ведь главная задача «Вариет» – сохранить народное достояние. Bizni maqsadımız ve istegimiz böyle, bütün bizni unutılğan avalarnı, unutılğan türkülerni olarğa yañıdan ekinci ömür bermek, çünki olar bizim medeniyetimiz, o bizim tarihımız. Biz onı, olarnı, milletimizni daldırdıq mına bu özümizniñ tarihımızge, özümizniñ urf-adetlerimizde, özümizniñ mına böyle manalı türkülerimizge çeşit türlü janrlarda çoq yırlar, oyunlar oldı, merasim oyunlarında. Ve maqsadımız da öyle, ket-kete olarnıñ, demek, coytulğan, icra etilmegen avalarnıñ ya da pek siyrek icra etilgen avalarnıñ maqsadımız çıqarmaq meydanğa ve siñdirmek halqımızğa. Bizim qırımtatar avalarımız, türkülerimiz unutılıp ketmesin. Biz qartlarımızdan nasıl ögrendik, ögrenemiz, em ale bugün ögrenemiz. İsteymiz ileride bizim yaşlar da ögrensin, şu avalar yoq olmasın. Qartlarımız öyle ağırlıq künler körgenler, bu türkülerniñ avalarını saqlap kelgenler. Bizim boynumıznıñ borcu yoq etmemek bu türkülerimizniñ avalarımıznı. Varyet sobral lучших artistov i muzıkantov, Edip Bahçesaraylı, Yusuf Suleymanov, Yunus Seytablayev, Alim Kurtmemetov, Erlan Kurtbedinov, Marlen Halilov, Rujdi Memetov, Elmar Ziyadinov, Ernes Pırtıhov, Ayşe Ablayeva, Dilâver Osmanov и Халиса Абlayeva. Каждый музыкальный номер сопровождался фотографиями музыкантов, благодаря которым сохранилась народная музыка в годы депортации в местах ссылки. Bu fotolarnı, elbette, benim zenaatdaşlarımdan, tanışlardan, dostlardan, soylardan böyle seçip alıp, bu çalğıcılar bizim avalarımıznı, türkülerimizni cenk vaqıtta, deportatsiya vaqtında açlıq körip, yoqsullıq körip saqladılar. Mahbushane çeşmesi, Kültelengen perçem, Samovarım olğaydı, Bey oğlunıñ sarayları i mnogiye drugiye zabıtıye pesni prozvuçali v etot veçer. A Noğay beyitleri v ispolnenii Halisa Ablayevıy s Dilâverım Osmanovım stala nastoyaşçey izüminkoy kontserta. Ormanda el qaldırmay, Sırğandan soñ ay. На вечере присутствовали гости разных возрастов, которые оценили богатство крымско-татарского фольклора. Очень понравилось. И я хочу, чтобы в будущем было вот так почаще собирать не только нашего возраста, чтобы молодежь больше привлекать, и чтобы действительно не забывались наши старинные песни, настолько сплачивает всех вместе. Молодцы, они очень хороший концерт дали. И чтобы у них еще будущее было еще лучше. Bugünki künlerde quvançlı tedbirler çoq degil. Biz em öz ruhumıznı kötermek, em de medeniyetimizge qol tutmaq kerekmiz, mına bu böyle tedbirler vastasınen. Oçen ponravilos, molodtsı, každıy ispolnitel, každıy pevets, každıy tantsor, vse oçen talantlivyye. Oçen priyatno bylo uvidet Edipa Asanova, kotorıy eşö v naşı, ya pomnyu, v devyanostoh godah vıstupal na kontsertah, mı hodili k nemu. Mı bı hoteli, ştobu ansambl Variyet poyavlâlsâ çaşçe na stsene, i ştobu mı mogli sluşat i peredavat svoim detyam, vposledstvii kogda-to i vnukam, Allah qısmet etse. 5 февраля объявили днем рождения ансамбля «Вариет». У крымско-татарского народа еще одно достояние. Впереди у ансамбля грандиозные планы – турне по городам Крыма. Уже 19 февраля «Вариет» вновь представит свою концертную программу в банкетном зале Ешиляда в Ахмеджите.